Gan Junub Sudan kɛn diaal bi rɔɔdu mat thi̱n. Gat mɔ ci kac dɔɔr rɛy dhuaar wanɛ kä jal ɣakɔ. Jal thi̱n ɛ wanɛ mɔ cɛ gaakɛ kɛ mɔ bɛ kulɛ laar ɔ kän kɔn ni ŋa̱c. So dɔ̱ŋ bi Man Nuɛr TV bɛ bɛ raar kɛ jɛ kiɛ ram dɔ̱ŋ bi news tɔ wä jek ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Bɛ bɛ raar kɛ kɛ ɛn ni wä banɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ bi nɛy tin kɔn tin te wanɛ mɔ cɛ thar yɛn bo̱r ɛn täämɛ ca jɛ ŋuay kä dɔɔr rɛy ruɔɔk gua̱a̱th te ɣa̱c ɣöö tɛth thi̱n. Lär nɔ diɛn bɛ wä kä Agwelek Post. Agwelek Post mɔ guur mɔ cɛ rɔɔd bɛ lot kɛ ji̱. Agwelek Post lär mɔ guur mɔ cɛ rɔɔd bɛ lot kɛ ji̱. Ɛn ɛ yɛ lueŋ ni gɔaa wuni gaat tɛ̈r. Cɛ yɛ lueŋ pan kä kän yɛn ɛ liŋ. Cɛ yɛ jiök wuni yiër mɔ cuarɛ jɛ ŋuɔk ɛ ba yɛ naŋ kɛ yɛ kä Jɔŋlɛy. Cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Kɛ ɣöö ko̱r na la yɛn a tɛɛr. Ɛ ko̱r di ba, ɛ ko̱r wulid ni, ɛ ko̱r kä ti di la mɛ la cuali Babur. Babur, ɛ jɛn nan in la ko̱run, in ku yɛn la cieŋ ni rɛy yiër, yɛn ciaŋ ni rɛy yiër. Ko̱r raar ɛmɛ, ca Agwelek Post cɛ yɛ go̱r. Cuɔrɛ gaat tɛ̈t innocent tɛ̈t kɔn tin te ni kɛn nyuɔr baŋ rɔm rɔ̱diɛn kɛ rɛy thok yiër. Kɛnɛ nyinkiɛn kɔn la kɔakɛ baŋ ni kiɛɛr. Cuɔrɛ kɛ wä nyɔk kɛ muɔc riɛk ɛ biakɛ lɔ nyɔk nɔŋ ko̱r mi thil yɛ mi go̱r yɛ thi̱n. Cɛ yɛ jiɔk pan ɛ wen ɛnɛ tɛ̈r ni ko̱run. Ɛnan mac kɛ ni dhɔrun. Ɛ ja̱a̱ŋ a biɛ lam kiɛ a bataŋ ni kɔn te kä Makal. Cuɔrɛ rɔ̱dun ni nɔŋ mi kui̱ yɛn tharɛ kä Jɔŋlɛy. Jɔŋlɛy ɛmɔ. Ɛ jɛn ni nan la historically South Sudan kɛɛliw tɛ̈ rɛydɛ. Nɛy dee kɔn ɛ tuɔk kɛ wee bi ɣɔw tekɛ mun Junub Sudan kɛn diaal kɛn rɛydɛ. Kɛn nɛy dee kɔn ba jak jiäk in Junub Sudan in jak jiäk tekɛ kɛ kɛn ji̱ Jɔŋlɛy. Kɛ ɣöö nɛy dee kɔn jak South Sudan kä bɛ rual kɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Nɛy dee kɔn ɛ jak jiäk kɛ ɣöö nɛnɛ South Sudan puɔ̱nydɛ jɛn bɛ la däwlä kɛ ji̱ Jɔŋlɛy. Kɛ kɛn Nuääri Jɔŋlɛy dee kɔn kɛn ja̱a̱ŋ Jɔŋlɛy. Yɛn jur kɔ̱kiɛn kap rɔɔdun cuɔ̱ŋ ciɛ yɛn tɛ̈t cua rɔɔdun mat kɛ Jɔŋlɛy. Jɔŋlɛy ɛmɔ. Ji̱ kɛ kɛn nɛy dee kɔn ba rialikä kɛn. Kɛ kɛn ba South Sudan rialikä, kä kɛn nɛy dee kɔn ba South Sudan. Ba kään ca yɛ rialikä kɛ tetdiɛn. Bä yɛ luee yɛn tɛ̈t ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn kap rɔɔdun cuɔ̱ŋ, cua rɔɔdun wany gua̱thnikun kɔn ɛ thi̱n. Agwelek Post, wurɛ gui̱cni ja̱a̱ŋkun tɔ̱ te kä Makal mac kɛ mundun. Nakɛ tajiɛɛrkun, nakɛ däktöörikun, nakɛ lawyɛrikun. Wiaa guɛcni kɛ thim ɛ go̱o̱r yɛ kä duun Jɔŋlɛy kiɛ duun South Sudan. Min dɔ̱diɛn läär ɛn di̱i̱t in ku la tɛth lɔaac kä ɣä ɛlɔ̱ŋ. Bɛ wä kä Nyuɔ̱ŋ Gandööl. Bɛ wä kä Duany Gɛɛkä. Gaat Duany Gɛɛkä ka thi̱n ɛn täämɛ ka kä Akobo West. Cikɛ cop ɛn walɛ ka kä Akobo West. Ala dhɔr gat rɔ mëëdan. Yɛn gat rɛɛ kɔn te, yɛn gat rɛɛ cop tɔ. Message bä kam yɛ gat rɛɛ. Gat rɛɛ dan ɛ jɛ nɛn ɛ ji̱ käny kɛ do̱r go̱l go̱r jɛ go̱r jɛ dhɔr cia pɛn thi̱n jɛ dhɔr yɛn. Dhɔr cia cop thi̱n mi wä run ɔ. Kuɛ thiec. Thiec jɛ bia jiök wurɛ berɛ wurɛ kɔn tin ci nɛy ben kɛ kɔn do̱r rɔ diɛt. Thiec jɛ gat rɛɛ dan. Bɛ lu ruac kɔŋ nyɔk lär wee kɔn cikɛ nɛy, bɛ kiɛɛr kɛn lu ruac kɔŋ bɛ nyɔk jiök gat rɛɛ ji̱ käny cikɛ do̱r rɔ diɛt. Ka Duany Gɛɛkä. Di̱t nan lathä ɣöö nɛnɛ gaa Duany cia ben nu, Nyuɔ̱ŋ Gandööl cia ben, gaa Ɣa̱a̱ cia ben, gaa Buli cia ben, gaa Jagɛy cia ben. Nɛmɛ ɛ mi damat ti ben ɛ kɛn ti la freedom fighter cikɛ muɔthinin. Dhɔr mɔ thiec ɛ gat rɛɛdan bɛ lar ɣöö nɛnɛ bia kulɛ thiec kɛ ɣöö jɛ luaat ɛn ɔ rɛɛdiɛn bia thiec wurɛ wur pa̱ny. Kɔn ti nyin ɛ ben kɛ kɔn do̱r go̱l yɛ kɔn Nuääri. Duany kɛnɛ Dinääc kɛ Bol Gɛɛkä kɛ Kaar Gɛɛkä kɛ La̱ŋ Gɛɛkä kɛ Ji̱diɛt Gɛɛkä tɔ̱tɔ̱ kɛ Gaat Gɛɛkä. Thil ram kɛl mi bä go̱lä. Ram mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tɛɛkɛ ram mi bee go̱lä rɛy gaat Nuääri kä kɔn tin da̱ŋ kɛ da̱ŋ wäl bä kɛl ram mi go̱r lia̱a̱n. Kä gaat Ji̱ kä gaat Nuääri. Ram mi lar jɛ ɣöö kɔn ti̱ni kɔn diaal kɔn da̱ŋ wäl bä kɛl i̱ tɛɛkɛ ram mi jɛn i̱ tɛɛkɛ ram mi bee go̱lä. Ram go̱r lia̱a̱ kɔn päl ni nɛn ram mi ci rɔɔdɛ mat kiɛɛr. Ram mi ci rɔɔdɛ mat kiɛɛr ciɛ ran nan nɔmɔ. Cuɔ̱n jɛ guic. Ram mi te kɛɛl kɛ kiɛɛr cuɔ̱n jɛ guic la ran nan. Ciɛ ran nan ram mi ciɛ kɛ nɔmɔ. Ram mi kä rɔɔdɛ mat kiɛɛr mi nyuur däm yäŋɛ muɔthin mi nyuur luaadɛ. Kä tɛɛni kui̱ bok kɛ yɛ kɛɛl kɛ gaat Nuäärä. Ram mi ciɛ kɛn mɔ thilɛ kɔn mi kɛlɛ kɛ jɛ. Thilɛ kɔn mi kɛlɛ kɛ jɛ ram mi ciɛ kɛn mɔ. Nuääri ti̱ti̱ kɛ gaat ram kɛl kɛ gaat Gɛɛkä. Kɛ gaat Gɛɛkä gaw ram Nuääri. Thilɛ wɔw ram mi bee go̱lä kɛ kɛ. Di ram mi la dee guiy jɛ mɔ ɣöö nɛnɛ Nuääri mɛ kɛ Nuääri mɛ cikɛ kɛl kɔn mi la gak kɛ nɛy. Ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi cɛ tekɛ mi ci Nuäär jɛ cu bit dhɔru. Ram kɛl te thi̱n lar mi nan tekɛ la riet dhuaar mɔ kä kɔn ti̱n kɔn nan wäl bä kɛl. A jɛn la yɛn la nɛ la nɛ yɛ rual kɛ jɛ kän nɔmɔ kä social media bi nɛ wee ji̱n dhɔr mɔ ŋu mi lɛɛli. Ɣän cäŋ dan yɛ jiö yäŋ niɛŋ gaat Bul tɔrɔ cikɛ Bul diaal. Ɣän la kua̱r diël kä Makal Kuɔl kɛnɛ Pul Jaŋ tɔk. Kɛ ŋueny mi cuil wi̱c jaŋ. Kɛ Tut Kɛw. Kɛ wur mi la cuali Riɛw Biɛm tɔk la governor. A kɛn nɛ kɔn kua̱r diël kɛ kɛ. Ko kɛ nɛ yɛ tɔ la wä Buli tin kɔn ya wä no̱o̱ŋ ɛ ca Buli kä Warap ba kɛ bi nyɔk loc cɔk kɛn. Ɣɔk buli in bul mi kɛ ja̱a̱ŋ gaat däk la wä ba ɣɔk ja̱a̱ŋ lɔ wä pɛc. Ma däk wa pek dhɔriɛn. Bikɛ jiɛn ba ɣɔk buli, ba ɣɔk buli ti ca wä no̱o̱ŋ kɛ riɛm kɛn ba wä nyɔk lu ja̱a̱ŋ kä ca wä gan buli yak no̱o̱ŋ jɔk. Jɛn kɛ la wuɔ̱ŋ ɣän kɛ gar buli. Kɛ ɣöö kɛ buli jɛn ɛ kua̱r lar jɛ mëë dan ɛ ɣöö ɛn ruac mi ciek kɛn ɛmɛ kɛ buli ti ci duɔth ti ga̱a̱r ɛ ci kɛn bul kɔn dee kɔn. Ci kɛn bul kɔn dee kɔn, bul dee kɔn dee Gatdet Yak kɛnɛ wur ma kɛ kɛn la bul nuɔ̱ɔ̱ri tɔ kɛnɛ Gatdet Yak kɛnɛ let babadan ni ma tim nhial. Ci kɛ kɛn ti ri ti ci duɔth ti ci kɛ bul. Kɛ tëë ya dap ka biɛm nɔm kɛnɛ Ruwɛŋ. Ci kɛn gat bul ti kɔn ni thuɔ̱k. Gat bul ni thuɔ̱k kɛ la wä yiëë ji̱ warap la warap dee ni ɣɔk tɔ. Cäŋ bi ram kɛl bɛ nhial kɛ kɛ mɔ. Banɛ kɛ ŋa̱c ɣöö kɛ ŋa̱ni. Kɛ ti ri wi̱el kɔɔr ku kɔn wi̱i̱ kɔɔr yɛn nɛmɛ cikɛ wuni cuɔn a ruac ti. Bol gɛɛkä, kɛ Dinäy gɛɛkä, kɛ Ji̱diɛt gɛɛkä, kɛ Thia̱ŋ gɛɛkä, kɛ Kaar gɛɛkä, kɛ Lath gɛɛkä, kɛ Duany gɛɛkä. Kä gar da̱ŋ diɔ̱k kɛ nyiee manikiɛn. Go̱o̱r ruac ɛn ɛmɔ. Ɛŋa dee ben gɔlɔ kɔn. Ɛn täämɛ yɛ tuɔɔk kä dämandiɛn ni Dinäy. Känɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ Dinäy ɛ nyiman, ɛ däman nyiet kɛnɛ wuni. Ɣöö däman nyiet nɔmɔ känɛ jɔɔc ɣöö tɛk nyiee mani, kä tɛk kɛ gan mani. Känɛ jɔɔc nyuɔ̱ŋ gan dööl. Ka Duany gɛɛkä, ka ni kɛ kɛn tɔn. Reinforcement kä freedom fighter. Cɛ cop soon kä gat Duany gɛɛkä. Nɔmɔ a math inan dee kam yi̱k kä ɣöö nɛnɛ mi ci ben. Cu kɔn ti kɛɛliw cu ibap. Kɔn ti kɛɛliw cu ibap. Cia nɛn kä kɔn ti Akobo ca dee ci ɛn gat ila wee kɔc cɛ dhɔr kuɔth mac mi jiääk mi rial in yɛn kuoth kä in dhɔr ɣän ca kulɛ luɔc ɣac ɣöö again. Ca kulɛ recover, ca kulɛ a blue kɛɛliw in dämɛ Akobo. Kä la ruac thi̱n ni la jiö na mɛ lät yɛn ɣä Akobo mɛ a baŋ. Ci nɛy dee kun naath mɛ ni ji̱n in dhɔrun mi tɛɛ naath bi na jiö nɛmɛ a baŋ. Kɛ kɔn cuɔn a baŋ cuɔn a jɛ ɣɔr. Mi lat kɛ ram mi cuɔn a jɛ ɣɔr tɛmɛ tɛɛ nɛy ti la nɛɛn tɛmɛ la ran ɣɔr ruac nɛnɛ. Ɛ i̱ kɔn ji̱ dhɔaar ɛmɛ ɛ kɛ kɔn ŋäcnɛ i̱ ŋɔa i̱ nɛy dee wuɔc cuɔn a nyieny ram a ji̱n ŋa. Ji̱n a ji̱n nuɔ̱ɔ̱r ɣän a ɣän nuɔ̱ɔ̱r ŋa ɛnɔ kɔn da̱ŋ wäl bäkɛl diaal. Ɛŋa mi dee kään ci ma thuɔ̱k. Dee jiök kä ɣöö nɛnɛ gaat kɔn ɛ tɔ̱ ci nyuɔ̱ŋ gan dööl reinforcement kä IO bi bap freedom fighter. They are arrived. They was arrived. Cikɛ cop. Ɛŋa gak? Gaat Duany gɛɛkä la freedom fighter kɛn ti cikɛ cop. Ɛŋa gak? Kä ɛn jɛn puɔ̱nydɛ bä mi nan in ba kulɛ wä mi nan in ba wä la̱a̱t in tääm bä jiäkä kɛ gaat manikiɛn bä. Ca mi nan in ca la̱t kɛn. Kä ɛn täämɛ kɛn gaat ɛ kɔn nɛn yɛn kɛ ŋuäŋ wanɛ mɔ Gäräŋ a tɛc ni kɛn gat gua̱n i̱ Puɔl Naŋ soon bikɛ tha̱a̱ŋ yɛn cop kä Jubä. Ŋɛm ŋɛm nyam a lual ɛn täämɛ bia jiɛ yɛn gaat in. Yɛn gaat freedom fighter ti kɔn IO, SPLM IO freedom fighter ti kɔn i̱ ben kä gaat Duany tin bee mun Kiir. Kɛ yɛn gaat kɔn in bee kä ro̱l nyuɔ̱ŋ kä do̱r nyuɔ̱ŋ ɣöö jɛ la cualɛ do̱r nyuɔ̱ŋ mëëdan kä kɔkɔn gaat kuɛ kɛl ɛn ɛ na wä do̱r nyuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn do̱r i̱ kualɛ cɔl liɛ kuli cɔl do̱r kɛ ɣöö kɛn nan kɛ puc kɛ Bentiu kɛ nan kɛ kui̱ mɛ kɛ ji̱ kuɛ kɛ Central Nuer. Gaat nyuɔ̱ŋ gan dööl ti kɔn i̱ ben freedom fighter. Brigadier mëë nɛn kɔn ɛmɛ ruac. Cɛ ŋɛ dan ila tɛl i̱ yadɛn ɛ. Cɛ cop ɣän gaarɛ kɛ. Thilɛ kɔn mi ŋɔ̱ŋ kɔn. Regime change bɛ dhil ben by all means kɛ ɛn siri. Regime change banɛ dhil nööŋ ɣöö bi gaat Jinub Sudan bikɛ dhil i̱ gaat Jinub Sudan. Ma thiec inan cä jiäk kä gɔrɔn wi̱cdɛ mi kä freedom fighter kɔn tekɛ gɔrɔn kä Pajut ɛ wä nhiam. Jiäk lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ män dee kɔn dee ɣöö nɛnɛ dee kumɛ South Sudan. Ga̱r, sorry, ci network dan cɛ lɛ jiäk. Ga̱r cɛ kɔn ni te kä front in täämɛ jiäk lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ män kɔn ca jiäk. Ko puɔ̱ckɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ni guar mi jiäk ɣöö ciek dee nät mi duëë kä däwlä rɔ̱diɛn. Ɛ cäŋ askiri ca dee nööŋ ko̱r kä front line. Nɛy ti ji̱ sijun bolis kɛnɛ sijun kɛ wildlife kɛ fire brigade tɔ̱tɔ̱. Wa cikɛ lät gaar, ci gaar kɔn kɛ simplify, ca kumɛ ca jiɛk kɛnɛ ni buar mi a lat. Nɛy ti la wäkɛ näk kä mi ci ben rɛy wec ca ka naŋ kä front line. Kɛnɛ thor mi di̱t nɛy ti nɛn kɔn män kɔn a nyuɔthä kɛn jiäk lɔcdiɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä lar kɛn bä thun ɛ wee bikɛ jiäk kɛ gaatkiɛn. Tɛth lɔcdiɛn bä ɛlɔ̱ŋ bä wee ca kɛ käp kɛn bakɛ jakä bi wä gaatkiɛn. Kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö ba Jinub Sudan ba gɛr ɛ kɛn. Ca go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba Jinub Sudan i̱ ba jakä mi bi thil naath. Ciɛ kɛ ta̱a̱ kual lat ɛ kumɛ Kiir ɛ näk ɛ gaat kɛnɛ män. Päl ɛ gua̱n a la kumɛ dee in ku la te thi̱n ɣöö dee yiëth ɣöö kɛ. Ca lar ɛ kɛn ɣöö gaat ɛ ti män ɛ ti tëëk ɛ ti nɛy kɛ jɛ ti. Bi raan gaat kɛ wä rɔm bɛ loc thi̱n bɛ wä nyuur. Ba wä nyuur jiɛn wi̱n ba lɔ wä integrate again. Gua̱n an bi kumɛ ba wä jiɛn rɛy mi. So, ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä yɛn freedom fighter wiakɛ wä nhiam. Junub Sudan kɛɛliw. Nɛy tin kɔn te rɛydɛ kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛy te rɛydɛ kɛ gaat Ja̱a̱ni, nɛy te rɛydɛ kɛ 64 tribe diaal. Thil ram kɛl mi dee ro̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ dee ram dɔ̱diɛn dee rɛy yumɛ lɛ. South Sudan mi kän yɛn a liberate, a kän yɛn a luɔc kä ta̱a̱dɛ mëëdan. Thil ram mi dɔ̱diɛn mi bi ben kä 62 tribe mi bi yɛ bi rial kä gɛr yɛn do̱r mɛ a la do̱r nɛn te naath. Thil ram mi dɔ̱diɛn bi ben kɛ yɛn bi yɛ bi rial kä tɔ. Dee jiök kä ɣöö nɛnɛ message nan ba kulɛ nyɔk käm yɛ. Gat Nuɔ̱ɔ̱rä mi cia jiɛ cäŋ ɛ gatdä. Ŋuɔ̱tdɛ jɛ mi cia jiɛ ko̱o̱r nɛnɛ cɛ ben ko̱o̱r kä front line cuɔrɛ jɛ pal. Gat juri ti kɔ̱kiɛn kä South Sudan ɛ tɔ̱ kui̱ mi nanɛ tɛɛrɛ ka̱pɛ jɛ bia nyuɔ̱ɔ̱r. Bia nyuɔ̱ɔ̱r ciɛ man bia jiök gatdu jɛ mɛn ja tɛɛkɛ thɛm bi nɛy lɛ jɛ bia wä jiɛ kɛ gua̱a̱r nan wä nɛ cop gua̱a̱r nan go̱o̱r nɛ yɛ. Ko̱o̱k in gaat kɔn mi wanɛ kɛ wä päl kɛ kɛn kɔn la wa ji̱ kumɛ nyɔk kɛ jiök nɛnɛ wa kumɛ kiɛɛr nyɔk jiök kɛn group dɛ i̱ bia wanɛ banɛ i̱ bia wanɛ ŋäcnɛ gua̱diɛn i̱ bo̱o̱kɛ. Ala wä kuan ja̱a̱ŋ kua kä la moc strategy kua kiɛɛr kɛnɛ Lol Gatkuɔth kua kä la wä nyɔk kɛ muɔc wä yɛn bo̱o̱k gua̱a̱mɛ bo̱o̱k gua̱a̱mɛ kɛ kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱r kɔn la bä front line. Kui̱ lɛ pal ŋuɔ̱t ram yɛn ɔ. Nɔmɔ dee yɛ kulɛ guiy ɛ mi tëëdi. A mi jiɛ. Di gan nuɔ di yɛ wul päl di gan nuɔ nɔ. Kä tɛɛr ni mɛ ŋäcɛ bɛ ciɛ man bi näk bɛ wɛ ciɛ man bi mär jalay. Ciɛ man bɛ kɛ bi yom let näk kɛ tin kɔn bɛ dɔr. Kɛ wä mac mi bok kɛ mac di nan yɛ kulɛ pɛn kɛ gan pay dap thiam kiɛ gan te yɛn kɛ tuman. Wi̱ny mi̱et ma bɛ dɔr kä bɛ mi̱eŋ kiɛ bɛ yɔŋ mi duŋ ti̱i̱t. Kɛnɛ yɛ tɔ dee kulɛ päl di. Nɛy ti yɔ̱ŋ kä generation mi bi lɔ ben. A cakɛ dee päl. Cakɛ dee päl. Lakin mi nan ba lar yɛ bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ kɛɛliw mi wɛ tet kɛ mat ni mɛ kun ila ruac ɣöö man a rɔ̱dan. Banɛ gaat ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r banɛ kɛ liberate kä mi nan lät kɛn. Banɛ gaat in kɔn la gaat 62 tribe banɛ kɛ liberate, including puɔ̱ny ja̱a̱ni ko̱ ja̱a̱ŋ mi nɛn yɛn kɛ ciɛ ɣöö nɛnɛ nhɔk kɛ Kiir ɛ kɛn lo̱k kɛ jɛ ɛ kɛn. Lakin thil ram mi kukɛ liberate kä nɛy ni kɔn lo̱k kɛ Kiir. Kɛ wur jäŋ mi nɛn yɛn ɛ cärkɛ kɛ kuɛ̈t in ci kuɛ̈t dee mi wä ɛ bɛ wä ja̱l kɛɛl kɛ luuth kɛnɛ rɛy tin ca̱a̱r kɛ bɛ wä ja̱l kɛɛl kɛ rɛy ti kɔ̱kiɛn jäl kuɛ̈t kɛɛl kɛ kuɛ̈t ɛ jɛn ta̱a̱ wur jäŋ. Duŋ cä ta̱a̱ dee wut Nuɔ̱ɔ̱r mi la lar kac inɛnɛ gam lat kɛ biɛl kɛnɛ Gatluak ɛ kac. Cɛ dee ŋuɔ̱t kuɔ̱r an kiɛ cuckɛ. Lakin banɛ jɛ liberate cɛ ri kɛ ta̱a̱ na yanɛ jɛ go̱o̱r ɛ ɣöö banɛ liberate. Lakin mi wa yɛ ɣöö nööŋ ala ko̱r tuay cɛ bi gɔaa kɛ kɛ. Gɔaa ni ɣöö ba nööŋ ala ko̱r kum. Ciɛ mi naŋ yɛn ɛn täämɛ la ko̱r kum mɛ. Jɛ yɛn i̱ dee ni yɛn i̱ wä kɛ dee ni. Tɛ nɛy ti la yɛn a lar ɛn tɛ luŋ bä lueek ni yɛ. Tɛ ram mi la ya lar ɣöö nɛnɛ i̱ tɛkɛ way ɣam mi ci wä i̱ ɣɔk dɔɔk i̱ ŋa̱t kä wur mi la cuɛl kaŋ ma kan ka ruac bä ŋa lar jɛ ma gaat. Wuni ciɛ jɛn wuni. Nɛy ti wëë kɛ dee ni ɣɔk dɔɔk cuɔl diɛɛt kuɛ tek mi ci rɔɔdɛ lath ɣä kam mɔ ji̱n ti kɛ malum thi̱n. Ti ɛ dɔɔk ɣɔk dɔɔk cuɔl diɛɛt. In kula commander kä area wini mi kɛnɛ wäl col kɛ thok col. Ca rɔ̱diɛn ku moc kɛ ram kɛ gɛɛt mi ca ja̱a̱k wen nɛ naŋ dam ɛ reinforcement bi ɛ naŋ kɛ ɣac ɣöö ko̱r ɛ kɛ liw ɛ kɛl kɛ ɣöö ɛ ben ɛ ko̱r dee ni go̱r ɛ lep gaat ka cuan ɛ lep lɛ lɔ go̱r. Nyamɛ cu go̱r ɛ guɛɛr ciɛ jɛn nyimaar cäŋ gua̱a̱r kɛn maar kɛn kɛn ɛ mɛ caat. La lat ɛ gat kuɔth cɛ dee ben bɛ parar thokdä. Okay. So ba Philip Lual. Diɛw jɛ gaa jɛ bia wä nuɔrä ni mɛ gaa. Kɛn nɛ kɔn mi kɔ i̱ thiec kuɛ lar nɔnɔ. Kɛ wä topic den tɛm bä ŋa̱c a lat yɛ kuɛ lar wee cakɛ den ni. Ram mi näk guur ram mi näk man kɛn gua̱n kɛ gat mi tɔt. Ram mɔ dee riɛl lɛl di kä ɛ tuaydɛ. A kua ji̱n mi la näk yɛ rɔɔdun yɛ nuäär mi ya raandu näk bi dee ram mi na näk raandu bi ɛ nyɔ näk. Ci wä lo̱w ni wee dee muɔ̱ɔ̱n näk kä nuäär la näk yɛ leŋu kä nuäär. No. Reason na lar jɛ wä ni nɛ tɔ̱ dee kɛ päl. Kɛn jiökɛ kɛ kɔn nɛn kɔn kɛ kɔn diaal kä social media. Jiökɛ kɛ wä ni nɛ yɛn a min nyieny kɛ kɔn ci kɔn nyieny kä wä ni nɛ kɛ nuääri. Nyieny ni kɔn kɛ nuääri ci jɛ na lat kɛ kɛn. Nyieny ni kɔn kɛ kumɛ. A jiökɛ kɛ kɔn mac kɛ kumɛ nan ɛ nuääri. Nuääri lo̱k ni yɛ yɛn ja̱a̱ŋ lo̱k ni yɛ kɛn. Ram mi ciek kɛn ɔmɔ ca confuse. Kui̱ jɛ ko̱ kɛ muɔth ni cikɛ dee ni. Kap kɛn kɛ wi̱c caar ba jiön ni wanɛ ko̱r. Ɛ yɛn ɛ täämɛ mac kɛ kɔmdan ɛ täämɛ bia jiɛc ni wanɛ nyieny. Nuääri lo̱k ni yɛ kɛn kɛn ba yɛ woc wi̱i̱ muɔ̱n ji̱ nup. Ba yɛ woc muɔ̱ndun ɛ kɛn ba muɔ̱ndun bɛ mac. Kɛn ɛ riek kɛ tɔ̱rɔ mi ci raan käp. Ciɛ dee nä. Mal ma gɔaa lɔ̱ŋ muɔ̱ɔ̱n ɛ ka. Ciɛ dee nä min ci dee nä jɛ dee yɛ kul nyuɔth jɛ wee guiyɛ kum nɛ mɛ ɛ kum. Ay wee nyuuth na wee nɛ mɛ ɛ kum. Lakin mi wut nuɔ̱ɔ̱rä mi lɔ wut nuɔ̱ɔ̱rä yɛ wan ruacɛ mɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ca dee päl. Kɛ ɣöö ɛ ram mi ciek kɛn ɛmɔ mi laar jɛ wen ɛnɛ ɛ gaat kɛnɛ män kɛ ɣöö gaat tëë kɔn tëë na̱kɛ. Tëë na̱kɛ kä Pan Gak män dee kɔn ɛ bok rɛy duël wal. Tëë li̱w rɛy pi̱i̱ni kɛnɛ gaat. Gaat tëë kɔn ɛ ca waŋ kä Nathɛr. Tëë canɛ nɛn nɛy tëë waŋ kɛ kä Pathai panɛ jɛ. Gaat tëë kɔn tëë ca mɔl piny kä Laŋkɛn kɛnɛ män kä Thuk. Tëë tëë na̱k kä Tiam kä Wuror tëë ca mɔl piny kä tëë kɔn kɛ gaat kä nɛy ti kɔn kuakɛ direct kɛn ta̱a̱ mɔ kɛ nuääri. Kɛ kumɛ la ŋäc ni rɛk. Kumɛ la ŋäc ni rɛk. Kumɛ cɛ ni cieŋ baaŋ la cieŋ baaŋ mi a car lueekɛ derɛ ŋa̱c ɛ ŋa. Ma bɛ ŋa̱c tɔ̱rɔ̱ kɛ muɔthini ram mi jiöc jɛ wä bokɛ gua̱a̱th mɔ ka thi̱n gua̱a̱th mi wä bokɛ mi thop direction kä thop location kä kop GPS thop bɛ jɛ. Kɛ wut nuɔ̱ɔ̱r kɔn biɛ ko̱o̱r. Tiɛt in ruac yɛ ruac kɛ kɛ nhiam naath pan nɛ jɛ mi ruac kɛn ɛ thilɛ kɛ respect. Ca yɛ ŋäc kɛn mi lät kɛn ɛ jiɛk. Kulɛ wä ruac ni wuni ja̱a̱ni kɛ thuɔ̱k pa̱nykiɛn lo̱k wä lar kɛ thuɔ̱k kɛ. Kɛn ɛ tɔ̱ di̱t wi̱i̱ diɛ kɛ päl. Diɛ ram naan pay ni jiɔk wanɛ mɛ. Thopia mi naan pay la nɛy tɔ̱ di̱t kɛ päl a kuac ji̱n di̱t kɛ päl. Nakä na gaat ciɛ kɛ näk na ma biɛ dhil ni kuäär jɛ naan go̱o̱rɛ nɔmɔ. Bi ram mi tuay mi dɔ̱diɛn kä 63 tuay ti kɔn tiar kɛ ko̱r kɛ kɔn biɛ nyuɔ̱th jɛ wen ɛmɛ wer yɛ ko̱r an. A ko̱r kumɛ gɛr kɔn i̱ kumɛ jiɛ mɔ a jɛn policies a jɛn ta̱a̱ na la gɛr kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɔmɔ. Ni ɛ tääm yan wee tɛɛr kɔn jɛ nɔnɔ bä nakä kɛ kɛ na ma plan ma nɔmɔ kä ram mi ya käp ca yɛ näk nɔmɔ wuɔc jɛ wi̱i̱dun. Min go̱o̱r kɔn ɛ ci kɔn tɛɛr i̱ tuay tɛɛr kɔn i̱ wen ɛnɛ kumɛ a gɛr kɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri näk kɛ guam bäär ci gaat Jinub Sudan cikɛ cuc kɛ guam bäär. Policy nan tɛɛr jɛ ɣac wee guɔ̱n ɛnɛ kɔn ɛ kɔn ruac kä social media. Kä kɔn ɛ itin kɔn ɛ la ruac bä tin la comment section bä jɛn duɔ̱p nan banɛ guɔ̱ɔ̱r. Duun mi nan lo̱k wi̱i̱ biɛ wä lat kɛ piny cu i̱ lat wanɛ mɛ. Ɛŋu nɛn ya ruac ɛn täämɛ mi ɛ wä wa ruac yɔɔk ɛ gua̱a̱r nan wa ruac thi̱n tɛɛ ti lat ɛ ti la nyin yɛn ti ri ko̱n ti ri kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n ti ba bi lat ti cikɛ nyin kä kɔn raan kɔn gat gua̱a̱r lɛ nan tɛɛr nɛ ko̱r cikɛ nyin kɔn tɔ̱. Ɣän nɛ jɛ riɛn nan ɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣän ɛnɛ bä bi lar yɛ ɣän ɛnɛ cuɔrɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mi cia käp cuɔrɛ jɛ päl. Ɣän bä ben kä riet na la Duŋ Lol Nyakiɛɛr. Duŋ Lol Nyakiɛɛr ɛ yan liŋ thiaŋ inɛ yit ŋuan cikɛ ruac thi̱n i̱ thiaŋ ca ciɛɛr ja̱a̱ŋ ca ciɛɛr nuɔ̱ɔ̱ri ruac na thi̱n lɛl kɛ ŋu. Ɣän bä riet kɛ riet dɔ̱diɛn mi a wanɛ mɛ. Ma lɔ̱ŋ kɛ a lɔ̱ŋ li̱n ya ɣän cä yɛ ner yɛn diaal. Ɣän bä riet kɛ riet kɛl mi a wanɛ mɛ riet bä riet in täämɛ la gua̱c a naath. Kä mi ken yɛ liŋ a gɔaa bi gua̱c kɛ ɣä kä mi ciɛ wä liŋ bi a ŋa̱c a ɣöö mi naan a luɔt ɛ jɛ nɔmɔ. Lol Nyakiɛɛr cɛ lar inɛ. Cɛ lar inɛ. Cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu Kiir ɛmɛ, Kiir ɛmɛ, Kiir ji̱n cɛ yi kuany la ambassador, cɛ yi kuany la minister of public health, cɛ yi kuany la ŋu, cɛ yi kuany la teacher, cɛ yi kuany la toilet dä. Mi la toilet ni wanɛ mɛ. Mi cɛ yi ku kuany cɛ yi nyuɔ̱th ɣöö ji̱n turuk, kuanɛ nyieny kɛ kɛn kä gar rɔ bet ɔ. Kuɔ ji̱n mi wee kään ci nyieny kɛ jɛ. Ɛ kumɛ mɔ bee mɔ bɛ yi bi juɔc raar kɛɛl kɛ Kiir. Cɛ yi bi päl. Bɛ yi juɔc kɛɛl kɛ Kiir bia wä. Gɔaa ni ɣöö banɛ nyieny kɛ kɛ ɛ cikɛ bi ben rɛɛw mi. Ŋuanɛ ɣöö bi Kiir mɛ bɛ te ni thi̱n. Ram dee yɛn ɛ guic nɛmɛ yɛn kä thuɔ̱k lat. Min kuac jiö yɛ ɣän la gua̱c yɛ kɛ mi naan lat kɛ. Ma jɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱n ɛ ruac naan lat ɛ ga̱ri. Ko ɣän ɛ tämɛ kua̱t tɛ kä ɣac ɣöö ɛ ɣän. Tämɛ ɣän tɛ ni la wut nɛnɛ mɛ tɛ̈r kɛ ma yɛn ɛ nakä ni nuɔ̱ɔ̱ri cɛ thok ni yɛ dee liŋ ko nakä nuɔ̱ɔ̱ri nakä kɔn. In nakä ni kɔn kɛ nakä kɔn wän bä whether yɛ päl kɛ kän yɛ päl nakä ji̱. The same cɛ ruac naan ruac cɛ ruac kɛ lo̱l. Ram mi ci moc kɛ kuändɛ. Jiöödu mi ciɛ jom dee yɛ kac. Mi ku yɛn ruac ɛ gak kɔn ɛ naath. Jiöödu jiök mi ciɛ moc ɛn jiök yɛn tɔ̱ wi̱c caarä kä ciɛ moc. Mi wi̱i̱ luny jɔk wi̱c yɔm a la tɛl ni juɔl ɛnɛ. Mi a i̱ dee nyɔt raan nɛn dhɔaatu ma bɛ ŋɛ̈ny. The same jɛ ta̱a̱ nan tekɛ Lol Gatkuɔth gaarɛ kɛnɛ Kiir. Kɛnɛ in diaal kɔn in yɛn kɛ jiök kä Kiir kuɛ la jomɛ bi kulɛ bä gueer. Bi kulɛ bä gueer. Ko̱ri go̱o̱r kɛn ɣöö yɔm a ko̱ŋ wee kän cɛ gueer thilɛ kuän mi bɛ cam. That is. Lol Nyakiɛɛr ni gua̱a̱r dee min cɛ lat dee puc ko̱ny Tut Jiöök dee rɔ gueeth wä duel ŋa. Ɛŋa dee wä kɔram ci jom la. Tut Jiöök la guur ni ram nan jom jɛ. A kä jäli nɔ. Banɛ kɛ wä jɛ kɛɛl. Ku ɛ puc in kumɛ wëë mɛ ŋa bɛ wä ŋi̱i̱c kɛ mɔ. Thil wee ba kɛ nä, lakin ba kɛ jiö nɛnɛ gar wiak, ba kɛ nyuɔr cäŋ, ba jiö mɛ nyuɔr cäŋ. Corruption ɛ di̱t dan ɛ ca lat kɛ liw. Ɛ ca lat kɛ liw ɛ kɛn. Manar ma yio̱w dee diaal ɛ ya wänɛ kɛn dee ya naŋ dɔwrɔ kɛn dee ya na̱k kɛn na ba kɛ nyɔk lo̱c jɔw ba kɛ lɛn ɛ lät kumɛ. Ba kɛ lɛn ɛ lät kumɛ. Ba kɛ lɛn i̱ car ba lɛn i̱ duel wal rɛ̈ni ba kɛ lɛn i̱ kam ri gar rɛ̈ni kɛ ŋuni kɛn diaal i̱ jɛn kumɛ wëë rɛy yɛ. Kumɛ wëë rɛy yɛ kumɛ rɛ̈ni. Kumɛ wëë rɛy yɛ kumɛ nɛn ti ga̱y. Kumɛ wëë kumɛ nɛn ba ci ram mi ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ci kumɛ nɛn ti cueer. Ba kuakiɛn diaal tɔ̱ ba kɛ rol kɛn diaal ba kɛ lath kä system. Kɛ kumɛ nɔmɔ tekɛ thi̱n däŋ thilɛ system. Ɛ jɛ ruac kɛ lol nyɛ kiɛɛr kɛ ruac ɛmɔ ya jama. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Kɛ kumɛ thilɛ system kumɛ nɔmɔ dee yɛn ɛ guic yɛ kumɛ. Cäŋ ni ɛ wäk mi la kac kɛ dɔɔr la nɛn kɔn ya ruany wäk ɛ ci ka te yaŋ kɛl in bo̱o̱th kɛn. Kä kumɛ nan te ki̱th ram bo̱o̱th na bi ram ben bɛ ruac ruacdɛ bɛ ben bɛ ruac ruacdɛ bi ŋak ben bɛ ruac ruacdɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn an dɔ̱ŋ dee ruɔ̱cni duŋ Nyakiɛɛr, Lol Nyakiɛɛr kiɛ Lol Gatkuɔth. Dee jiök cuɔrɛ diɛɛr kɛ riɛt kɛ riɛt kɛ ti kɔn tekɛ kɛ gua̱a̱m luɔt kɛ puɔ̱nydɛ thilɛ kɛ luɔt kä kɔn tekɛ gua̱a̱m luɔt kɛ puɔ̱nydɛ kuɔ̱ŋ kuɛn ɛn an ya kam jɛ. Di kuɔn dee riɛt duac mac ji̱ no. Kɛ kɔn manɛ ku duac mac kɛ ɣöö ciɛ kuän mi gɔaa kuän mi cam. Kuän mi te luäŋ. Kɔn kuän mi näk ni gaat kɛ jɛ kɛnɛ män. Ko̱r mi näk gat gaar kɛnɛ ciɛk dee yɛn guic yɛn nuɔ̱ɔ̱r gaar. Ko̱r mi näk gat kɛnɛ ciɛk dee yɛn nuɔ̱ɔ̱r tɛ ram dee riɛt na thobat i̱ riɛt i̱ ca gaat nuɔ̱ɔ̱r i̱ ca kɛ dee näk. Gaar, ciɛk ko̱r mi näk gat kɛnɛ ciɛk dee yɛn guic ko̱r mi gɔaa nɔ kɔn. Ci na päl lo̱c yɛn piny mi gar. Kɔ gat kɛnɛ ciek mi cikɛ li̱w. Jɛn pek ko̱r in jiäk na la tɛr wut nuɔ̱ɔ̱rɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wi̱i̱ ma wut nuɔ̱ɔ̱rɛ ko̱r mi ci cop gan kɛnɛ man cɛ la ko̱r mi thɛp pek ni. Lakin cɛ gɔaa. Ma thiec jɛn dɔ̱diɛn ba nyɔk kɛ käm caap ti kɔn la caap buɔɔr kɛ ɣän ba ruacɛ kɛ yɛn i̱ ciaŋ 24/7. Ba kam caap buɔɔr, yɛn caap buɔɔr kɛ caap duɔ̱k kɛ caap Tuic, yɛn naŋ example kä ji̱ Pajuɔt. Pajuɔt ɛŋu nyɔk ji̱ kɛ mi kuay kɛ ni ka̱kiɛn däm bä puɔ̱t kɛ ni buɔlkiɛn. Ɛŋa ruac kɛ kä mɔ? Yɔt kɔɔrun ɛmɛ nɛɛnɛ yɛmɛ mɛ yɔt yɛ rɔ̱dun kɔɔrɛ. Bɛ ŋɔaŋ bi raan mi lo̱k bɛ wä thiaŋ piny kä yɛ. Bɛ ŋɔaŋ bi raan mi lo̱k wä thiaŋ piny. A iwä tɛk nyin nath go̱r, a iwä mi go̱r ni nyin nath tɛk kän ɛ wakun kɛn detkun dee kɛ ŋuɔ̱n mal kɛn. Cakɛ dee naŋ kɛn. Kä ca ŋuɛ̈ni ca gaŋ kɛn di wee a jiö thil ŋuɛ̈ni go̱r ni ɛ kɔɔra. Ca wee thil mi go̱r ni ɛ kɔɔra. Go̱o̱r nɛy ni ni puɔ̱ny gɛ̈ɛ̈t ɛ dee ni ci kuakun diaal ka thi̱n kɛ thɛɛp kä Pajuɔt. Täämɛ nyɔk yɛn käth kɛ kueny. Yɛn ji̱ Buɔɔr la Buɔɔr County pa̱ny yɛn te Mamer, cuali Malɛŋ Mamer wala cuali Malɛŋ Maŋu, ma la kuäär, ɛn an la kuäär nɛn ti la cuali ŋu, Red Belt. Pec dun ɛn daan mi la gɔ̱rä ni yɛn tiɛt ɛ rɔɔdun kɛ jɛ pec inan. My message to Red Belt wala Red whatever. Pec dun ɛn daan mi la gɔ̱rä ni yɛn tiɛt ɛ rɔɔdun kɛ jɛ. Ku wee dhɛr mi wee yɛn i̱ wee nɛnɛ tɛɛkɛ ti ca rɔɔdiɛn lot kä yɛ bä ba yɛ guär kɛ jɛn mi naan in la guär kɛ mäni mi ca ŋäc. Kä cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Yɛn mɛ kuayɛ confuse Bo̱o̱rä cia rɔ̱dun lɛc bia cäŋ ala ni gaŋ ni ɣɔ̱kun jɛ bi ni a dee gaatkun kɛn muɔɔrkun ɛ wan ɛ mänkun ɛ ɣɔ̱kun. Cia wä guic ni jɛ wä yɛn mɛ guic ni nɛmɛ. Ɛn ɛmɛ tɛm mi go̱r muɔth thi̱n thi̱n mɛ ya muɔth thi̱n in diaal ya muɔth thi̱n in diaal ya woc thi̱n a i̱ wee. Cɛ ku woc ni way ɣam in täämɛ cɛ yɛ go̱r nyuur cäŋ lɔ guic ni ɣɔ̱k kɛn in kɔn ba lɔ wänɛ kɛn. Wä yɛ rɔ̱dun ɣat mi cia bi luäŋ kɛ lätni. Message mɛ dee yɛ kam yɛ wä nɛnɛ be careful wä Red Belt. Pec dun naan be careful kɛ jɛ. Ji̱ Red Belt. Pec inan bɛ ino̱ŋ riɛk kä ɣa̱c ɣöö mi wɛ kän ci tit. Kä dee ji̱ wä no̱ŋ riɛk bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ɛ message mi dee kam Red Belt, Nyuɔ̱ŋ Gandol. Gaat Duany Gɛɛkä. Congratulations. Reinforcement kä ɣa̱c ɣöö nan te rɛy dhuaar kä gaat Ki̱i̱r cɛ cop. Ca kä buɔ̱ŋ kɔtdä. Gat ɛ yual ɛ kɔat. Kɔat wi̱i̱ yual ɛ cual ɛ kɔat ŋa gaar in duɔ̱ɔ̱r ni tɛ ram yieŋ lar ciötdɛ ŋɔnɔ. Kɔat dhɔr yɛn ɛ dan ɛ ruac ɛ thi̱n ɛ wä nɛnɛ. Kɔn kɛ kɔn nɛy di cual ɛ lɔw, ji̱ käny nanɛ kɛ kɛ ɛ do̱r rɔ̱diɛn. Ja̱a̱ŋ wanɛ mɔ kuɛ a thiec bia jiök ma kɔat ma kɔn tin ma. Kuɛ dɔ̱ŋ bia thur dee ŋi̱i̱c bä. Kä bia thiec kä payam buɔ̱ŋ gaar ɛ kɔat ja̱a̱n ni kɛ kɔn tin kɔn nɛy di jɛ ni kɔn do̱r rɔ̱diɛn bɛ lar yi. Kuɛ message mi ciɛ lät kärɔa. La luɔc ni kä ji̱. Thok ɛmɛ nɛn yɛ ruac kɛ kɔn dämɛ kä media. Kiɛ ruac kɛ kɔn yan ɛ gua̱a̱th ma ram ci ruac media. La ti̱i̱di ni jɛ. La ti̱i̱t ni jɛ. Kä ɣöö mi wi̱i̱ mi jiääk wä lar, wä luɔc ni puɔ̱nydu la ji̱n. Wi̱i̱ mi gɔaa wä lat, bɛ luɔc ni puɔ̱nydu la ji̱n. Kɔatɛ nɛmɛ bɛ luɔc puɔ̱nydu la ji̱n. Gaat duany jɛ kä in reinforcement a i̱ ɣöö freedom fighter nan te rɛy Gaa-jiök cɛ wä. Cɛ cuɔp mi nan. Jaarɛ rɛy in thɔŋ. Reinforcement ɛmɛ tekɛ Brigadier General Dhol in di̱i̱t Nyuɔ̱ŋ Gandol. Thilɛ mi go̱o̱r ruac thi̱n cɛ wä lo̱w. Ɛŋu mi kual nyɔk go̱o̱r? Ca gat pul wäär cakɛ dee lat wanɛ mɔ. La yuɔth kɛ rɔ̱diɛn mäni cieŋ mi dap thiaŋ bɛ jiɔŋ gat ɛmɛ gat ɛlɔ̱ŋ ni ɛlɔ käp ɛ kac lɔr ɛ ji̱ mi ci weŋ wa̱a̱ mi wä reinforcement thi̱n ni kä duŋ ni jɛ gatdɛ dho̱lɛ kä gat rɔ wa̱a̱ thua̱a̱ ri ji̱n ti dee wä nääth thilɛ kɔ thi̱n. Kɛ ɣöö gak wäär kɛn lɔw la kuäth wala. Cɛ lɛ ni pur ɔ ruup la wuri jiön yɛ cuɔ̱n duɔth ni kɛ gat dum pay dap. Ciɛ la dun ɛmɔ. A i̱ wä freedom fighter kɔn thil mɛ go̱o̱r kɛ. Tha̱a̱ŋ in ca kä jiö yɛn aŋa guɛy ni ɛn ɛmɔ te thi̱n ɔ. Commissioner nan in jɛ nɛnɛ kä yöt kɛ ɣöö bia ka in di̱t kulɛ nɛn kɛ ɣöö kɛn la ɣɔm raar rɔ ram moc mi ba wä thiec ni jɛ run. Kä bi ŋɛm ŋɛm nyam a lual kulɛ wä. Kä kulɛ wä kueth kɛ jɛ. Bɛ kulɛ wä la duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Raan derɛ wee ɣän dee wä winith. Kɔn nyaŋ a i̱ wa cɔalɛ kɔn nyaŋ jɛn. Bɛ wee ɣän dee wä winith. Cɛ wee ɣän dee wä winith gua̱nan dee wä thi̱n ni kä nɛmɛ jɛn gua̱nan la gua̱dä. A yöt ɛmɛ rɛɛdɛ ni nhial. Rɛɛdɛ pi̱w kɛnɛ diin mɛ ŋɔɔcɛ kɛ nhial. Gaari. Ɛ commissioner ma gaari cuɛ yo̱ thil ga war kɛl mi jiöc ɛ gaari ma lo̱ŋ gaari ɛ ti̱i̱n kɛ kac. Rɛy gan wär nan däk a i̱ wä kɛn ɛ rɛt ga wär diaal kɔn cikɛ kɛn cikɛ nɛɛkɛ. Wärɛ ci nɛy dee mɛ la wa kä mi kui̱ la ŋa̱c ɛ wä ruacɛ. Gua̱a̱th tekɛ thi̱n ca la̱r i̱ ŋa̱n ɛmɛ. Ɛ jiö nɛ kɔn te win kä nɛy ti kɔn bee ma raar ma nɛy ti bee. Bä jiö cikɛ cop cikɛ cop. Ok, lo̱w ni ji̱ bua̱a̱ŋ a buɔ̱ŋ ni rɛy ka jiök thiɛkɛ ji̱ käny ni thɔŋ ciɛ front line. It's too far nan ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋa̱t ɛ. Gua̱a̱n jiäk lat ɛlɔ̱ŋ rɛy dhuaaran thɔŋ mi. Gua̱a̱n an te front line thi̱n. Min dɔ̱diɛn nan dee lar yɛ. Ji̱n commissioner bi ta̱a̱ Ayod County. Gat pul wä diɛw di wan yakɛ guut raan. A palä ɣa̱c wä nään te rɛy lɔ kɛ liw wä derɛ wä kä yio̱w derɛ wä yiëth wi̱i̱. Ni a pa̱ny ciɛn kä rɔ̱diɛn ya lar wee ci dee tɛm gua̱nan ci dee te thi̱n. Jiök kɛ kɛ tet ni mɛ wä liɛpɛ. Pal jɛ commissioner ba bi jɛ kɛɛl ba jɛ kɛɛl. Cäŋ nan in ba yi jɛ kɛɛl bi ɣa̱c wä nan in ciɛn jiök ga̱a̱c nan in te kä Ayod County. Kä gat pul wä diɛw wä kɛ wä jiök wä nɛnɛ. Wee wä lar ɛ wä nɛnɛ i̱ bikɛ yiëë kɛ ji̱. Biɛ nyɔn kɛ lär ɛ wä nɛnɛ gat ɛ ɣa̱c yön duɔ̱ɔ̱c a rɛl gat ɛ ɣa̱c wä. Biɛ nyɔn ilär ilɛp. Biɛ nyɔn ilär kɛ ji̱ näk ni gat ɛ ɣa̱c yöt kɛ kuän wun a la ka̱m kɛ ji̱. Ko gat mi cia ku guɛc jɛ gat ro̱l mi näk buɔth na gat mi ku kɔn ka nɛn dee in diaal kɔn nɛn kɔn kɛ gat. Dee ni kiɛn diaal kɔn tɛ ram mi tɛ jiay. Tɛ kɛ dee mi dho̱r dho̱r mi gɔaa mi nɛn ni puɔ̱ny ni mi puɔth kä dee ni kiɛn diaal kɔn yiëë kɛ ji̱ ɣa̱c wä thil. Kɛn kua̱r ɛ ti kɛ kɛn in kɔn kua ŋual camɛ kɛn. Guɛc i̱ dee in kɔn cuŋ kɛ jɛ kɛɛl commissioner Ayod cikɛ wee juak ŋuaŋ. Ila ti jiäk kɛ buɔth kä puɔ̱ny nɛ mɛn tɛ jiac mi lɛny wee ɛn thɔŋ mi cikɛ wee nɛn ɛ la muɔc kɛ ni yo̱o̱ puɔ̱ny nɛ jɛn kiɛ run ba kam jɛ kɛn riɛk ga̱a̱c ba lueth jɛ bɛ ku mi̱th näk ɛ tut dɛɛl bɛ cam kä ruaadɛ. Dee ni a li̱w nɛ run bi wä liɛŋ ni ɣath pial wä yɛ ci wä dee ni bi li̱w ni ti thim ŋa̱c kɛ kɛ. An dee but a pial wä yɛ kɔr gat mi la ŋu dɛl kɛ ruaadɛ bɛ cam jɛ kɛ ni wä ni kɛ bɛ cam ŋa̱c dee ŋuɔt kɔr. Ci wä kɛ ni ti thim ŋa̱c kɛ kɛ. Ɔ gär guur, gɛ̈t dun kä yöt ci bi rɛt pi̱w kɛnɛ diit. Soon biɛ la rɛt tet ji̱n bi na bikɛ thilɛ mɔk rɔ bi na jiök a kɛn tin kua̱ti naŋkɛ. Ca lar walɛ kɛn dee 23 gam pay mɛ biɛ nyɔk kɛ lär bi ɣöö topic ɛn ɛmɛ bä dɔ̱ŋ bä te ram bi ɣöö replay again. One day cäŋ nan ci riɛt mɛ ci kua̱ti cuk. So nɛmɛ jɛ nan dɔ̱ŋ dee kam yɛn täämɛ. Riɛt ni dɔ̱diɛn bɛ wä kä kɔn ji̱ social media. Social media kɔl a lan rɔɔdan thuɔ̱k. Cuɔn rɔɔdan wanɛ kueth kɛ riet inɛ bi raan wä cɛy bi wä cɛy bi wä bi wä. No, ciɛ jɛn gua̱dɛ. Ɣän mi tɛkɛ mi cä lar bi ŋäc jiök biɛl nɛ mɔ lat imɔ ciɛ gua̱dɛ. Jɛ mɛn a gua̱dɛ jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn cuɔn nɔmɔ lɛl nɔnɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kuɔ kɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ kɔn nɛy ti gööl. Mëëdan ni mëë tɛɛ ram mi ci cɛ yɛn ni mi lat mi ɣän nɛ te ɣɔw kɛ ba buur tɛɛ kɛ buur ni wëë kɛ ŋu. Ca cɔt ca ciɛ la ɣän. Ca lar ɣöö ji̱n ŋa̱w mɔ mi ci lat ɛŋä ciɛ thuɔ̱k. Kɔn la go̱o̱r ni malumɛ banɛ ji̱ nɛmɛ ɛŋä ciɛ jɛn gua̱dɛ. Jɛn go̱o̱r ɛn ɛmɔ. Ba rɔ̱dan lar thuɔ̱k Nuäär diaal kɛn diaal kɛ kɛl ram mi lat kac ni kui̱ Kiɛɛr kä lat jɛ Central Nuäär lat jɛ kä Eastern Nuäär banɛ la lar jɛ wä ŋa̱ mɛ lät mɛ ciɛ thuɔ̱k. Kɛn kɔn go̱o̱r kɔn kɛn tɔ̱tɔ̱ canɛ go̱o̱r kɔn nɛ banɛ cɛy kui̱ mɛ, banɛ cɛy kui̱ mɛ, banɛ cɛy kui̱ mɛ. Ɣän cä yɛ lueen ɣä ti nyin ŋuan wä wuni kuëël kä social media kam ni jɛ cuɔ̱ŋ guɛy nɛn riɛk danɛ mɛ wee. Mi cä bath yɔ bi ŋä ben lar muath muath bi ŋä jiɔ biɛl ci jɛn ta̱a̱dɛ duɔ̱pdɛ nɔmɔ wanɛ nɛ. Mi ci bath bä bä wä kä ji̱ bä jiɔ yɛ mi la tɛn ni la luee bä jiɔ lo̱w nɔmɔ wä rɛ ci jɛn duɔ̱p na dɛ rɔy kɔn wanɛ nɛ. As ɔ Nuäär mi gaat gɛɛ kä kärɔ̱. Bikɛ te kɛɛl ba regime gɛr kɛ gaat manä kiɛn jur in kɔ̱kiɛn kɔn ya nhɔk regime kiɛɛr ba gɛr. Gaat ɣaa wi̱l kɔn la yuɔth kɛn yɛ tuul kɛn tɔn yɛ ŋɛɛny kɛn gaat ni mɛ ya kac lɔr kɛn. Ca i̱ go̱r kɛn ruac. Ko kɛn gaat ɣaa wi̱l ti la nak mɛn in yɛn kɔr ma lo̱ŋ in dan yɛ thuɔ̱k cikɛ thuɔ̱k kɔl a kɔr ko̱l. Kɛl kɛ ji̱ Warap kɛ ji̱ dhɔriɛn a kɔl. Cikɛ thuɔ̱k yiɛ kɔran cikɛ thuɔ̱k. Ca lar kɛn dämɛ wee a kac rɔy na lat kɛ kɛn Kiir ma gaat. Cikɛ nyuur in ca kiɛn ca go̱r wee ba gaat ba kɔn. Ɛŋu mi nyɔk kɔn ɛ go̱r. Enough. Ti ji̱ duɔth ti banɛ nyimanɛ kiɛn jɔc raar thɔŋ ya kɛ ya bi gaat Junubin kɔŋ bi jiɛc kiɛn ɔ ben. Ko yɛn i̱ yɔ mɔth inan ba kam yɛn täämɛ kän yɛn i̱ cop. Kän yɛn i̱ gɛr kumɛ Kiɛɛr kɛn i̱ gar gua̱n i̱ lol nyɛ Kiɛɛr. A kän yɛn ni gɛr tëë kɛl mä nööp yɛ wuni kɛl mɛ a yuɔr rɛ jɔam gi̱w kä rɔaadɛ wuni kä ciɛŋ kua̱a̱dɛ bä lakin ba yuɔr rɛ. Ka cäŋ bia kɛ jɛ bia ku jɛ rɛ jum inanɔ kuan a liny ni a foreigners kiɛn diaal a kɔn rɛ rɛ wec. Ti ca nööŋ wa tha̱k kɛ kɛn ca Junub ca nööŋ wa tha̱k kɛn mal ma gɔaa lɔŋ. Kulaŋ ca Junub ca nööŋ wa tha̱k pɛn nu rɛy kä kɛ. Foreigners diaal kɔn jiök kɛ la muɔc thur bil bia jiök weth ɔrun ti kɔt kɛ riec bi kɔt kɛ riath. Bi kulɛ wä luny jɔw kɛ passport kɛ immigration. Wee ca wä thäk go̱, ca wä thäk go̱ Kiɛɛr, ca wä thäk go̱. Thilɛ kɛl mi ŋuɔ̱t mi gɔaa. Kɛnɛ lo̱l nyɛ Kiɛɛr kɛ nɛɛkiɛn. Bia yök clean. Bi kulɛ wä luny jɔw. Kuän ba kɔŋ cam a gaat Junubin 64 tribe. Bi kɔŋ mi̱th. Ɛ ci pa̱nykiɛn ku gɔw. Ca kac wä ku kuany kɛɛl bi foreigners bi kulɛ bɛ rɛy. Thilɛ foreigners mi go̱o̱r nɛ kɛ Junub Sudan this time. Foreigners bɛ la ram mi ran wec dɔ̱diɛn bɛ wä ben kɛ immigration. Thil ram mi bi ben kɛ lɔr jäl jɛn kɛ tharɛ bɛ ben nyuur kui̱ jɛ wä mun mɛ kɛ nɛy ran di̱t tɔ jɛ nätɔ. Jɛn gua̱m i̱ wä kɛl thi̱n yɔ̱ŋ ni rɛy thar thua̱a̱kä. Kɛnɛ wi̱c lia̱a̱cni kɛ gua̱th ŋu kɛ ti kɔn la gaat Nuäär a rɔm thi̱n bi wä thi̱n. Ca wä ya jal ca̱rä kɛn yɛ Kiɛɛr ca nɛy ti ci wä yɛ thuɔ̱k. Nɛ mɛ a kɛl mɛ ba lar ɛ ŋuɔt kɛn gua̱a̱n cop kä bi kä yɛ gua̱a̱n cop bä. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱rɛ wä nɛ nɛ bä kam yɛ. Bi riet kɔn la riet cuɔmä tɛth thä lɔaac kä kɔn kiɛ kä ɣä kɛ yɛ. Bikɛ cuɔ̱ŋ wanɛ mɔ bä ku luɔc ni diɛɛdun bä ku nyɔn no̱ŋ yɛ.